Saluton al ĉiuj, ni vodie video kaj hodiaŭ mi estas ĉe la internacia flughaveno de Sidnejo. Mi havas miajn sakojn, la ruĝa sako, kiel vi verŝajne jam scias, estas la mia. Mi ne povis enmeti la ventumilon, sed mi enmetis ĉion alian. Kaj tie estas mia edzino, ŝi ankoraŭ estas gluita al sia poŝtelefono, kaj nun ni iras al la grandaj pordoj por eniri la ĉefan parton de la flughaveno. Do ni ĵus trapasis la sekurejon de la flughaveno kaj nun ni estas en la ĉefa parto de la flughaveno kaj ni ankoraŭ devas atendi horon kaj duonon. Do ni ĵus interŝanĝis niajn aŭstraliajn dolarojn por indoneziaj dolaroj kaj mi ĵus eltrovis ke en Indonezio se vi volas aĉeti tason da kafo vi devas elspezi 20,000 dolarojn indoneziajn. Do ni nun estas en tre longa koridoro atendante la permeson en iri la aviadilon kaj mi ĵus pensas ke ĉi tiu situacio estus terura se subite ekaperus zombioj. Do nun ni estas en Balio, ni ĵus surteriĝis kaj laŭ la aŭstralia tempo estas iom post la noktomezo, sed laŭ la balia tempo nun estas je la oka nokte. Do nun ni devas eliri al la flughaveno kaj tiam trovi taksion. Do ni ĵus alvenis ĉe nia hotelo kaj nun ni registras nin. Kai baldaŭ ni povas iri al nia ĉambro. Do nun ni estas en nia hotelo kaj fakte mia edzino elektis ĉi tiun hotelon kaj nun mi volas montri ĝin al vi. Do unue kiam vi estas en Balio, vi ne povas trinki rekte de la krano. Ni povas fari tion en Aŭstralio, sed ne ĉi tie. Do ni havas akvobotelojn kaj ĉi tiu estas la ĉefa ĉambro, mi supozas. Pardonu min pro tio, ke ne estas tre bona. Estas nokte nun, do tie estas la lito kaj fakte mi volas vidi ĝin, ĉar mi ankoraŭ ne vidis ĝin. Mi ankoraŭ ne. Jen mia bela lito. Jen ĝi. Jes. Pardonu min. Saluton. Saluton. Diru saluton. Diru saluton! Saluton! Bone. Kaj jen nia naĝejo. Vi ne povas tre bone vidi ĝin nun, sed morgaŭ mi pli bone prezentos ĝin al vi. Kaj nia ĉambreto aŭ ĉambro. Fakte ĝi estas dometo. Saluton al ĉiuj denove. Estas la postan matenon. Kiel vi povas vidi, mi estas duondormanta, sed baldaŭ ni iros por manĝi kaj komenci vidi Balion. Do mi tre antaŭĝuas tion kaj mi volas, ke vi venu kun mi kaj bedaŭrinde mi ne povas alŝuti la filmon hieraŭ nokte. Estas troege malfrue, do mi simple enlitiĝis. Pardonu min pro tio. Kaj nun mi volas montri al vi mian paradizejon. Do venu kun mi. Saluton, Evil Deer. Kiom bela vi estas. Do ni loĝas en la 42 ĉambro, se vi volas viziti nin. Fek, mi ne scias, ke estis granda lacerto tie. Do mi ankoraŭ devas atendi 30 minutojn antaŭ ol mi povas matenmanĝi. Do mi decidis, ke mi simple volas iomete naĝi kaj vi povas veni kun mi, ĉar mi fakte volas rakonti al vi pri io, kio okazis hieraŭ nokte kaj mi ne filmis. Do hieraŭ nokte, kiam ni eniris la hotelon, ni kompreneble ni estis en la taksio, sed tuj kiam ni volas eniri la hotelon, estis gardistejo kaj gardo elvenis al ĝi kaj li komencis kontroli la taksion por bomboj. Li havis tiun spergulon kiun vi metas sub la aŭton kaj li simple kontrolis ĝin por bomboj kaj mi pensis, kiel fek, ĉu estas tiom terura ĉi tie, ĉar mi scias, ke antaŭ mi pensas kvin aŭ ne verŝajne multe pli antaŭ multaj jaroj
Estis granda terrorista attacco ci tie in Balio, kai dum longe poste australiano ne volas veni ci tien, kiel vi povas compreni, char pli ol cent mortis mi credas lau memore. Tamen, mi iel gioias che ili havas tion nun, char mi povas esti iom certa pri mia securezzo, sed yes, tio simple estis iom timiga tiu tempe. Do mi just duŝis min, ĉar nun mi volas iri kaj maten manĝi, sed mi volas montri ion al vi unue. Rigardu ĉi tion, ĝi simple estas pordo en mia ĉambro, sed ne. Ĝi estas la enirejo de la naĝejo mem. Mi tre ŝatas tion, ĉar mi simple povas iri de ĉi tie, forĵeti miajn vestaĵojn kaj ensalti la naĝejon rekte al mia ĉambro. Kiom mojosa estas tio? Saluton Uleto, mi nomiĝas Ivo Dia. Mi estas via dio. Do la matmanĝo estas preta kaj mi povas manĝi finfine. kion vi aĉetis aŭ mendis aŭ fakte ni ne mendis, ĝi simple estas parto de nia hotelservo. Do nun mi kaj la edzino vojaĝas iomete ĉirkaŭ Balio. Ni simple volas vidi la lokajn pejzaĝojn. Kaj kiel vi povas vidi, nia kamioneto ĵus alvenis. Do ni ĵus alvenis ĉe nia unua templo en Balio. Estas feke varme ĉi tie. Mi preskaŭ ne povas vidi pro la lumeco, estas tiel luma. Do jes, jen la unua templo. Kaj... oh, kio? Mi volas montri ion al vi. Do nia gvidisto ĵus diris al ni, ke ĉi tiu estas ĉefa templo kaj en ĉiu domo estas templeto. Ĉiu domo havas templeton. Do ni nun estas ĉe la strando. Kiel vi povas vidi, ni estas tre altaj, ĉar ni estas sur ŝoseo. Kaj kiel vi povas vidi, la monto estas griznigra, ĉar ĝi fakte estas el vulkana ŝtono kaj ili minas ĝin kaj uzas ĝin por konstrui templojn kaj aliajn konstruaĵojn ĉi tie. Do ni decidis parkumi ĉe la strando, ĉar ni simple volas vidi la pejzaĝojn ĉi tie. Do mia edzino ĵus diris, ke ŝi volas aĉeti ĵuron. Mi ne scias kiel diri tion en Esperanto. Eble iu en la komentejo sube povas klarigi ĝin al mi. Do jen la ĵuron estas tre pika kaj ankaŭ vi ne povas vidi ĉi tion, sed ĝi estas tre odora kiam vi volas manĝi ĝin. Do mia edzino tute sola ĵus formanĝis la tutan ĵuron. Sorry. Ĉu bongusta? Ne. Bongusta? Bongusta. La plej teruda parto pri tropikaj insuloj por mi estas tio, ke mi estas la plej blanka blankulo en la tuta mondo. Do tuj kiam mi elaŭtiĝas, mi bruliĝas. Rigardu mian haŭton. Mi estis ekster la aŭto dum 4 minutoj maksimume, kaj mi jam estas preskaŭ ruĝa. Do ni ĵus alvenis ĉe Balia kafobutiko. Ĉi tie ni povas provi multe da diversaj specoj de kafo. Vi ĵus vidis, kiel oni faras kafon. Ili devas bruligi la semojn de la kafo kaj poste pulvigi ĝin. Jen la kafo, kiu ĵus venis. Do ni povas provi diversajn specojn. Do ni ĵus decidis aĉeti 3 pakaĵojn de kafo, kaj mi decidis aĉeti ĉokoladan kafon, ĉar ĝi fakte bongustis. Mi neniam antaŭe ŝatis kafon. Oh, estas 2 simioj. Saluton, simioj. Kiel vi? Kiel vi? Jen la unuan fojon en mia tuta vivo, kiam mi vidis simion. Kion li faras?
Ĉu mi povas tuŝi vin? Vi ne volas flari mian manon? Ah, no, he doesn't like it. Ni preskaŭ atingis la superon de la monto kie troviĝas la templo. Kiel vi povas vidi, mi preskaŭ mortas. Mi simple volas atingi ĝin kaj filmi ĝin kaj foriri, ĉar vere estas feke varme kaj eble vi povas vidi, ke mia haŭto ruĝiĝas kaj tio ne estas pro mia timo, sed pro preskaŭ la morto. Do, nun mi estas hejme. Nu, almenaŭ mi estas hotele. Kaj morgaŭ mi filmos elefantojn kaj mi kaptos boaton kaj mi faros multe pli da frenezaj aferoj. Kaj mi simple volas diri, ke lastatempe mi perdis kelkajn Patreon subtenantojn. Do se vi ŝatas mian kanalon kaj tion kion mi faras, estas ligilo en la priskribo. Vi povas helpi min $1 monate, sufiĉas. Kaj tio estas ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se mi ne estos tie, nu mi supozas, ke mi trovos vin post mia vojaĝo en Balio kaj Indonezio, kaj mi faros ion tre fekan al vi, sed nuntempe mi ne povas pripensi ĝin. Verŝajne mi skribos ĝin en retpoŝto kaj mi sendos tion al vi. Kai, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo, kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.